Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Moseliwa Miano no Seiwa Lero Yosanga kwambiri Choamba nipeleke ulemu kwa salutation paper is somewhere there. Choamba nipeleke ulemu kwa a first lady. I was so used to saying former first lady, but now I think she's a former first lady. Ulemba first lady, Professor Muthalika ulemwanu, ulemba Right Honorable Jenny Ansa SC, Vice President of the Republic of Malawi. We've got Right Honorable Enoch Jihana, Second Vice President of the Republic of Malawi. We've got a Chairman, Amlakwa Longwe, Bamba Mutaha Mkulukuta ulemwanu ulemkwa Paramount Chief Kadoya the Paramount Chief Kyungu Gomani Mbelwa Chikwa Maembe ni mafumo nse muli pano komanso mafumo ku Mozambique nse ulemwanu ulemkwa mamisa muli pano makamaka Honorable George Aponda chifukwa ino ni constituency yao ndeli kuti ulemwanu ulemkwa ma MP asopano muli mwasankhidwa ulemwanu ndi makansala asopano ulemwanu komanso ulemu tonse tabwera pano ulemwanu ngati ndayola munthu mmodzi mundikhululukire koma onse oyena kulanda ulemu wanu. Ine ndiosangala kwambiri lero kubwera kuno ku Mulako kuti ticheze pang'ono komanso kuti tisangalale. For the last 6 years, as you know, tikachoka pano anyamata amanipelekeza achinyamata mpaka kumsingi kwachonekuya kutuja amanipelekeza ndiye timayankhula anthu through the window chimala chonse amafunsa amadandula anthu kuti njala ndipo ine kabla kunyamabe nimamva kuwawa kwambiri kuti ana akuvutika ninja kwa palibe chimene ndingachite nthawi imeneyo koma tsopano ndiosangala kwambiri kuti posachira pano njala itha chifukwa tikugula 200,000 metric tons ku Zambia. A Minister of Agriculture and my official owner natuma ku Zambia Dzulo Anayankhula agwira zonse za ntengo za transport zonse zagwirizana
posa chedwapa chimanga chiyamba kubwera kuno komene ndi disappointed kuti anthu ena mafarmers amuno Malawi ayamba kudandaula kuti chifukwa chanyi mukugula chimanga ku Zambia pamene kuno chimanga chili kuno ku Malawi. Koma chimanga chimene amachibisa all this time, amabisa chimanga andukhala njala, amabisa kuti mtengo wa chimanga ukwere. Ndiye tsopano ataona kuita ula chimanga kwina kwace ndakuna kuti atala kwa ife tikagula chimanga chimene sinakudziwa kuti muno munali chimanga chinali kubisa. Anzanga Malawi, sometimes let's try to be patriotic, eh? Tisabamuganiza kwacha nthawi yonse ya makobi nthawi zinatiziganizira anthu anu. I think for somebody to accuse me of ordering maize from outside when there was maize here and they had it, the highest form of utter nonsense. Salesmen, Choncho, Zachimanga. So this time, Mukamari Pelekeza, Kumati Njala, Adadi, Ndikuza Nkuri, Njala Ita Posa Cheda Pa. Next week. Ine ndikaongeza zimachilika ndipo ndikachizaziwa njerwa. So I do what I promise and I promise what I do. The church we do sanga kambiri kubwera kuno mambo kuno ni tokoze abalanga kuno ku Rome belt, kama vote ambaye mnanipasa mavojo ambili ndikuizima kwa ambili mupitilize zimenezo komasa nitokoze mituni yonse Malawi malijono onse ifo kanda Rome, Kasena, Kayao, Atumbuka, Kanda Ngone, Kanda Atonga, Alambia, onse achewa, onse anandibonane kupanda chisankho, onse anabonane. Chonje nifamuze kuti ine sinasankhidwa ndi mtundu umodzi ayi. Ndasankhidwa ndi mitundu yonse muno Malawi. Choncho ineyo ndithanza mitundu yonse mosasankha to the extent that I'm able to do so. Ena mukuyankhula behind my back ndikumva zimene zikuyankhulidwa mundipase mpata pang'ono ndiyesese kukonza dziko lino. United inherit a very difficult situation. And how bad things are. Having been inside for 2 weeks, how bad things are. Things are very, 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 very bad. Extremely bad. Then we remember one day, when the pastor support, like they demand so much from me at this point, because I don't have the capacity to give things to everybody, nor do I have the capacity to give a job to everybody at this particular point, because the job list is very limited. So bear with me. I'm doing my best. And I'll try to be fair to everybody
as I always do. So, ndizimele. Chachitatu, ndithokoze Mulungu kuti takumananso chaka chino after 1 year. Ena tinali nawo last year, safika kuno ku 2025. Ambuye anatenga kwa hivyo tithokoze kwambiri kuti Ambuye atisunga kuta celebrate 2025 ikuti zikomo kwambiri titamande Mulungu. Choncho tikhale anthu achikhulupiriro, anthu okondana konse kuno kulomebeo tikondane onse komanso tikonde mitundu ina imesi kulomebeo tikondane ndi anthu onse amuno Malawi, chifukwa tonse ndi Malawi. Monga anaka muzipanda kuti palibe mlomwe mchewa mtumbuka kapena ngoni pali Malawi. Choncho chikachika choncho magazi atuka abantu ofira ndi Malawi blood sipakhalanso magazi amakawa osiyana ndiye choncho koma nje zopinani zabwino koma kungatheke kuti kapena atipase mpata pang'ono kuti ndimalize kuyankhula. Sikati kuyankhula pamene anthu akupina. Ndikudziwa kuti mukusangalala kwambiri ndimene ndikuyankhula koma mundikire pang'ono. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndiye tikhala anthu okondana ife tonse kwa mitundu osiyana tikakukondana komanso tiyambe kugwira ntchito kwambiri. Osachedwa pa tipeza fetereza. Ndiye ndikupempha Malawi kuti mvula ikabwera mlanja fetereza tonse tilime mwamphamvu kwambiri kuti chachamanso pasakhale njala. Komanso makolo kuyambira January 1st, school fees, secondary school, primary school, zikhala zaulere. Selifuna kujoma ku school kukawa kachaso osabila ku school wayi. Mukatero titana. And I mean it. Komanso makolo mafizika aulele paibe excuse kunilebe school fees. Ndikatapeza pamuzi pena pache pali makolo kwa mwana alipaimira akusela bawo sapite ku school ndikuti baso kutitana kwambiri. I want discipline in this country. Without discipline, zikono singapite pasogolo. Komanso without education, zikono sipita pasogolo ayi. Choncho tonse ligwirizane kupita ku sukulu aphunzisinso mwesese kwambiri. Next time, sindifuna kuti
pa MSC kupambana to 55% ndumanyadira. DBB oye. I'm sorry. I'm sorry. It's in the blood. It's in the blood, the DBB. As I say, Shilifra Kujoma, we are going to be able to go, John Joron Sagwin, as men of the Mangasi Gorino, we are going to be able to go. The men of the Furambi will be there with Kuti, God is kind of winner. Nka collaborate jamaa tukapata fedeza nimukani mai kuguisa kena ka kesho kusunga kwichankuja mutenge mezo mugwe fedeza muka self sustaining osaka welfare every year. That not the idea. Temperament, right? John different responsibility, different discipline, and there's a kind responsible with the Moro. We got a responsible, she be about for go. The man neutral Dufunaku, Unias Mezo, Kuma, Somangana Nakai, Nana Kuti, by inauguration Paja. Isn't Maganizo mindset. Is a good take us. The man could base upon see. What else I wouldn't have done? I could have kind of when somebody doing something good, you want to bring him down. When you have a kind of sing a take as a man, sing a take. The man take out. Hey. Wina wakonkuno kumako beo dukurai amana kudi APM ukaprenti singa take over my dead body. That take out way de manyazi Dimao ameno and go to Zombi. We have that I say, you come on, Chacha Mawa, you come on, you come. Tigwemekeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.